الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, адам дине кхойкхуш волавелла, и адам дине кхойкхучеран соцуш вацара. ТӀаккха Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, адам хьаьжар дан тӀедогӀучу хенахь, эцу заманна и адам дине кхайкха волалуш царна тӀе а оьхуш, тайп-тайпана, тайпанашна, тукхамашна тӀе а оьхуш, уьш дине кхойкхура Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш дине бахкаре сатуьйсуш. ТӀаккха имам Ахьмада баха, тӀаккха Джабирс дийцина аьлла: مكث رسول الله بمكة 10 سنين يتبع الناس في منازل بعكاظ. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Маккахь 10 шарахь Ӏийра, то есть гуччахь даӀват деш, нах уьш шайн Ӏуказа олуш, масалан, базар хьалха нах вовшахкхеташ, я Миджинна олуш йолчу базарахь адам вовшахкхеташ йолу, тӀаккха Маккан гена йоцуш меттигаш, цига тӀе а воьдий, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, وفي المواسم منى، بمنى, нага я Минахь адам вовшахкхетачохь, цо олура: من يؤويني، من ينصرني, мила ву ша тӀелоцун верг, мила ву шена гӀо дийр дерг, حتى أبلغ رسالة ربي, сайн Дала суна дӀакхачо аьлла тӀедиллина долу рисалат дӀакхачош гӀо дийр дерг мила ву, وله الجنة, цунна ялсамани ма ю аьлла. حتى إن الرجل ليخرج من اليمن أو من مصر. Наггахь стаг Йеменера, Мисрера хьавогӀура, فيأتيه قومه, тӀаккха элчан къам хьа а догӀий, цара олура: احذر غلام قريش لا يفتنك. Ларлолахь, олура цара, ларлолахь, иза Къурайшах волуш волчу эцу кӀанте хьо Ӏеха ма вайталахь, то есть пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта хӀара дӀавоьдуш волуш волчу наха, бухарчара олура: ларлолахь, цигахь волчу эцу стагах Ӏеха ма лолахь, олий. Абу ЛахӀаб, элчано и некъ лелочу хенахь, чӀогӀа мостагӀалла леладора цо. ЧӀогӀа мостагӀалла леладора цунна, элчанна тӀаьхьа а волий хуьлура иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, адам дине кхойкхучу хенахь, уьш гуллучу метте, уьш гуллуш болчу заманахь меттехь тӀе а оьхуш дине кхойкхучу хенахь: يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. ХӀай нах, ла илахӀа иллаллахӀ ала декъала хир ду шу бохучу хенахь, цунна тӀаьхьа лелаш Абу ЖахӀл хуьлура. Ва ала а олуш: إنه صابئ كاذب. Иза шен дай динах юхаваьлла ву шуна, харцдерг дуьйцуш ву шуна иза бохуш. СубхьаналлахӀ, ойла ехьа, хьайн чуьра стаг, хьайн чуьра стаг деваша ву-кх иза. Цо и хӀума дуьйцуш хилча, мел чӀогӀа новкъарло еш хилла иза элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара дин дӀакхачорехь, хӀара дин даржа ца дайта. Амма гӀуллакх хиллий цунна? Ца хилла, валлахӀ. Цунна хӀун хилла? Цунна даим йолу жоьжахати хилла. Иза жоьжахати чохь вогуш ву-кх иза, хӀинца а вогур волуш ву-кх иза даима. Делахь бусулба дин сацаделлий цуьнга? Ца делла. Сацалур дуй тахана сацо гӀертачуьнга, дӀадаккха гӀертачуьнга? Сацалур дац. Сацалур дац. Эрна къа ду дойуш дерг, эрна къа ду хьоьгуш дерг. Дин даьржар долуш ду, дин дӀахӀуттур долуш ду, АллахӀан мостагӀий оьшур болуш бу. Цул тӀаьхьа жоьжахати чохь багор болуш бу. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ХӀамадан олуш долчу тайпана тӀе а вахана. Цо уьш дине кхайкхира. Цо элира, ша ларвар дийхира цо Къурайшах, АллахӀа дин дӀакхачадайтархьама. Цо ларвар дехар хӀун дара? Дин дӀакхачадар. Цхьа а шен препятствие хир йоцуш, шен тӀехӀиттина нах болуш, дуккха го болуш, чӀогӀа нах болуш гондахь, дин дӀакхачо атта хир дара элчан. И дара цо лоьхуш нахера, мила ву шена тӀехӀуттун верг. ТӀаккха: فإن قريشا قد منعوني أن أبلغ كلام ربي. Баккъала Къурайшо шена дуьхьарло йина АллахӀ Делан къамел дӀакхачадан. СубхьаналлахӀ, изза цу хенахь хилла болу мушрик нах лелош долу некъаш лелош тахана болу мушрик нах бу-кх. АллахӀа дин дӀа ца кхачадойтуш, препятствовать деш, дуьхьал хӀуьттуш, цхьанна а агӀор дӀа ца дохуьйтуш АллахӀа дин шайн дагахь, АллахӀа дин дӀакхочуш ма дай. ТӀаккха цхьа стаг ХӀамадан тайпанера ван а веана, цо элира: ممن أنت؟ То есть элчано элира цу стаге: хьо мила ву аьлла. ХӀамаданера тайпанера и стаг веанчу хенахь. Цо элира, ша ХӀамадан тайпанера ву аьлла. فهل عند قومك من منعة؟ ТӀаккха хьан къоман ницкъ буй ша ларвийр волуш аьлла. Цу стага элира: бу, делахь а, Ша кхоьру, элира цо. Ша кхоьру хьо тӀелаьцчи, ша хьо тӀе а лаьцна дӀавигчи, цул тӀаьхьа ша хьуна йина йолу чӀагӀо йохорна кхоьру ша шен къомо, и лар царна кхоьру ша. Элчане цо элира, ша шен къоме юха а вирзина, цаьрга эр ду хьуна ахь аьлла долу хабар дӀакхачор ду хьуна ша. Цул тӀаьхьа тӀедогӀучу шарахьа, хьаж дан вогӀуш ша хьа а веана хьоьга хоуьйтур ду хьуна цара делла долуш долу жоп аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира, дика ду аьлла. Цул тӀаьхьа и стаг дӀавахара, цул тӀаьхьа Раджаб баттахьа ансареха, Мединатехь болу царах цхьа тоба еара. Иштта Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша Бану Ӏамир бин СаӀсаӀа бохуш долчу къабилат, цу тайпанна, царна тӀе вахара Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо уьш АллахӀ диле кхайкхира, ша ларвар предлагать дира царна. Царах цхьаъ вара Бахьайрат ибн Фирас бохуш волу стаг. Цо элира, воккха стаг вара и царна юкъахь: «والله لو أني أخذت هذا الفتى من قريش لأكلت به العرب». ХӀара кӀант, хӀара Къурайшах волу хӀара къонах, хӀара жима къонах ша хьалаьцчи, ша и тӀе а лаьцна, и лелайчи, цуьнца Ӏарбой буур ма бара ша, аьлчи а цуьнца Ӏарбойн тӀехь толам боккхур ма бара ша аьлла. Ӏарбойн тӀехь толам баккхар бохург ду, мел болу Ӏарбой бисина болу. ХӀунда аьлчи Ӏарбой тайп-тайпанаш ду, дуккха тайпанаш ду. Царна юкъахь тайпанца хилла урхалла. ТӀаккха цхьаъ хьалхаваьлла цхьа амир волуш, тӀаккха джахилия заманахь ца хилла цхьа амир ца хилла хьалхаваьлла. ТӀаккха хӀора а шен-шен тайпа хилла, эцу тайпано къастош хилла царна юкъахь дерг. Шайн тайпана юкъахь къастош хилла цара. Иштта хьалхаваьлла цхьа стаг волуш, массо а тайпанаш цхьана стагана муьтӀахь волуш, джахилия заманахь хилла дац иза. Цо элира элчанга: «أرأيت إن نحن تابعناك على أمرك ثم أظهرك الله على من خالفك». ХӀун аьлла хета хьуна, тхо ахь бохуш долчу хӀуманна тӀаьхьа а даьстича, цул тӀаьхьа АллахӀ Дала хьуна дуьхьал бевлла болчу нахана тӀехь хьуна толам белча, «أيكون لنا الأمر من بعدك», хьо дӀаваьллачул тӀаьхьа и урхалла дар нахана, иза, и болх шайна буьсур буй аьлла. Элчано элира: «الأمر إلى الله يضعه حيث يشاء». И болх АллахӀе бу, шен луъучу АллахӀа буьллуш бу иза аьлла. ТӀаккха цу Байхьара бохуш волчу стага элира: «أفنهدف نحورنا للعرب دونك؟» То есть оха тхайн накхош хьуна тӀе а хӀуьттуш Ӏарбошна кӀел хӀиттор яра, «فإذا أظهرك الله كان الأمر لغيرنا». Толам баьккхичи, тхо боцчарна кхечарна и болх, тӀаккха и власть я кхечарна дехьа йолуш хилча. «لا حاجة لنا بأمرك». Тхойн цхьа а хьашт дац хьан балхах. То есть мы не нуждаемся в тебе, аьлла цара. «فأبوا عليه». Цо бохучун юхакхийтира уьш. Ойла е. Дуьненан хӀума дезаш. Дуьненан хӀума хьалха даьккхина цара. Кхин хӀума хьалха даьккхина, дин хьалха ца даьккхина цара. Дуьненан хӀума хьалха даьккхина цара. Тахана, субхьаналлахӀ, цхьаболу нах, хӀара АллахӀ дин дӀахӀотточу хенахь, АллахӀ дин дӀахӀоттош гӀазот дечу хенахь, цхьаболчу нехан ойла муха хуьлу, ша коьрта хилар, шен тайпана цхьа хьалхахь цӀе йоккхуш хилар, нахана юккъахь цӀе йоккхуш хилар, цхьа урхалла дезаш, цхьа меттиг езаш, цхьа достиженеш езаш. ХӀан-хӀа. И ма дац, АллахӀ дуьхьа ма дац иза тӀаккха. Дуьненан дуьхьа ма ду ахь мел деш дерг, эрна ма ду иза. Къематдийнахь цхьа а ял хир ма яц хьуна. Иза джахилия заманахь цара лелийна хӀума ма ду иза. Бакъо наха Ӏад муха юьтур ю? Урхалла хьалха а даьккхина. Дин дуьхьал муха вер ву? Урхалла хьалха а даьккхина. ДӀадер долуш долу хӀума ма ду иза, даим ма дац иза. Эцу тайпано юха шаьш юхадаьхначу хенахь эцу Бану Ӏамирс, цара дийцира элчано шайга дийцина дерг, шаьш царна цунна делла долу жоп а, царна юкъахь вара цхьа воккха стаг вара царна юкъахь. Воккха хайнара стаг вара иза. Цара хӀун дора, хӀораза шаьш хьаж дан а бахана юхабаьхкичи, цигахь хилла долу хӀума, шайна гина долу, шайна тӀеӀиттина хӀуманаш дӀадуьйцура цара цуьнга. ТӀаккха тайпана хьалхаваьлла стаг и волун дела. Иштта цуьнга и дӀадийцичи, царах цхьаъ ву къурайшах Бану, тӀаккха МутталибахӀ, ша пайхамар ву бохуш аьлла. И аьлчи, иштта шайна юкъахь хилларг дӀадийцичи, цу стага элира, цу воккха стага: «У, ма доккха хӀума юкъара даьлла вайна. Ма дукха хӀума дити вай, то есть ма дукха хӀума упустить дина вай», боху санна, иштта аьлла цо корта хьалаьцна. Цо аьлла: «والله ما تقولها إسماعيلي قط». Ша элча ву аьлла Бану ИсмаӀил, то есть ИсмаӀил пайхамаран тӀаьхьенах болчу наха цхьаммо харцо йийцина ма яц аьлла. «وإنها لحق». Баккъалла АллахӀа цунна делла рисалат бакъ ма ву иза аьлла. «فأين رأيكم كان عنكم؟» Мичахь бара шу нийса кхетам? Аьлла цо, цо шуьга дине кхайкхинчу хенахь, цо шуьца къамел динчу хенахь. Иштта къабила Кинда олуш долчу тайпана тӀеохара элча, Ӏалайхиссалам, Абу НуӀаймо Далаилун-нубувва аьлла жайни чохь дийцина. Элча, Ӏалайхиссалам, Кинда олучу эцу тайпана тӀевеара иза. Ӏуказ цигахь гулделла, цигахь шайн севцина бара уьш. «فلم يأت حيا من العرب كان ألين منهم». То есть, муьлхха а Ӏарбойн куьпе тӀеоьхуча, царал кӀеда-мерза ца карийра цунна. ЧӀогӀа кӀеда-мерза гӀиллакхехь дара и тайпа, Кинда олуш долу тайпа. ЧӀогӀа маьршонца дика тӀеийцира цара иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрца къамел дечу хенахь. Цо элчано элира цаьрга: «أدعوكم إلى الله وحده لا شريك له». Ас АллахӀ Деле кхойкху шу. Цхьаъ ву иза, шеца декъашхо воцуш. «وأن تمنعوني مما تمنعون منه أنفسكم». ТӀаккха шаьш лардеш долчу хӀуманах ша а ларваре кхойкху ша шу. «فإن أظهر فأنتم بالخيار». То есть, нагахь санна АллахӀ Дала шена толам белла хӀума хилахь, шу шайн харжамехь бу. КхидӀа ларва а, ца ларва а. Иштта юха дине кхайкхира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш. Дин дийцира царна. Цара элира: «ما أحسن هذا القول», хаза дош ду хӀара дан, дика дош ду хьан, хаза къамел ду хьан дуьйцург. «ولكنا نعبد ما كان يعبد آباؤنا». Делахь, тхайн дайша Ӏибадат деш хилчарна Ӏибадат деш ду-кх тхо аьлла. Тхан дайша санна, цара санна Ӏибадат деш ду-кх тхо, уьш санна мушрикаш бу-кх. ТӀаккха эцу къомах уггар жимах волчо элира, царна юкъахь уггар къона волчо элира: «ХӀай къам, اسبقوا إلى هذا الرجل قبل أن تسبقوا إليه». Хьалхе е эцу стагана сиха тӀекхиа цунна. Массарел хьалха тӀелаца иза, кхечара шул хьалха а ваьлла, и тӀелацале. «فوالله إن أهل الكتاب ليحدثون أن نبيا يخرج من الحرم قد أظل زمانه». Баккъалла ахӀлул китаб, люди Писания, жуьгташа дуьйцуш ма хилли, цаьрга пайхамар ван герга ду, герга ду бохуш, хӀокху Ӏарбошкаша, язычникаш болчу хенахь, уьш многобожникаш болчу хенахь. Кхаьрга дуьйцуш ма хилли, вукхарна схьавогӀур ву пайхамар, оха цу пайхамарца шуна дуьхьал тӀом бийр бу бохуша, дуьйцуш хилла жуьгташа, жуьгташа жайнашкахь яздина хилла пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен сифаташ царна иштта, иштта хир ву иза бохуш, вогӀур волуш. Цу Ӏарбошна цу жуьгташа шайга дийцина долу хӀума коьрта чохь хилла царна, царна хууш хилла и ван везий. Цу кӀанта аьлла, баккъалла ахӀлул китаб, шуьга дийца ма дийцина, хьарамера цхьа стаг аравер ву, пайхамар аравер ву, цунна зама герга еана бохуш. ТӀаккха цу къоман юкъахь цхьа когана астагӀа волуш цхьа стаг вара, цо элира: «Аша муха лоцу и тӀе, цунна къомо и араваьккхина хилча?» аьлла. «Массо а Ӏарбошца дуьхьал тӀом балур буй шуьга?» аьлла. Цо юхатоьхна уьш. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа гӀайгӀане волуш юхавирзина дӀавахара иза. Цул тӀаьхьа и къам юхадирзира шайн цӀа, шайн къоман. Цигахь дийцира цара иза. ТӀаккха цхьана жуьгтичо элира: «Баккъалла шу чӀогӀа гӀалат ма довла», аьлла. Кхечарал хьалха аша и стаг тӀе а лаьцна, цунна тӀаьхьа а даьлла, хьалхе йичи, Ӏарбошна тӀехула урхалла дийр ма дара аша. Тхойна цу стеган сифат карадо тхайн жайнахь, боху цара. ТӀаккха эцу наха иштта вара иза, иштта вара аьлла дӀавийцичи, цо кху хьан мел доьшуш долу сифат царна вовшах вара цу жуьгтичунна иза. Цо элира: «نجد مخرجه بمكة». Маккара араваьлла ву аьлла ду иза жайнахь яздина. «ودار هجرته يثرب». И воьрзур меттиг, цо хӀижрат дийр долу меттиг Ясриб ю, то есть Мадина. ТӀаккха нехан ТӀедогӀуш долчу шарахь юхадаха барт хилира, делахь а хьалхаваьлла волчу элано эцу шарахь цхьа а ца вахийтира царах. Иштта элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Бану Хьанифа тӀе вахара иза эцу тайпана. И Бану Хьанифа дине кхайкха, делахь уьш уггар чӀогӀа шога берш бара элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьхьало йинарш. И дин тӀе ца эцарехь, суна кхайкхам тӀе ца лацарехь. Иштта къабилат Ӏабс аьлла долчу тайпана тӀе а вахана пайхамар, Ӏалайхиссалам, царна а даӀват дина, уьш дине кхайкхира. Делахь цара дин тӀе ца ийцира, эцу сохьтехь тӀе ца ийцира цара, уьш юхакхийтира. Делахь цхьамма стага элира цу юкъара, Майсарат ибн Масрукъ бохуш волчо: «Ша АллахӀца дуй ма буу шуна, хӀара стаг тӀе эцна вай хӀума дича, иза вайна дика хир ма дара», — аьлла. Иза нийса кхетам хир ма бара, аьлла. «فأحلف بالله ليظهرن أمره حتى يبلغ كل مبلغ». Ша АллахӀ Делаца дуй ма буу, эцу стеган болх, то есть элчан болх, массо а метта дӀакхочур ма бу иза, аьлла, цуьнан дин дӀакхочур ма ду, аьлла. ТӀаккха наха элира: «Вай ницкъ кхочур доцу хӀума Ӏаддитахь, ма дийцахь», — аьлла. Иштта обычно нахана юкъахь лелаш долу къамелаш дуй, и къамелаш дина Ӏадхьийра уьш. Цулахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо сатесира Майсарато бусулба дин тӀеэцар. Цо цуьнга къамел дира, Майсарато элира и къамел, элчано шен къамел дича, даӀват дича, ма хаза къамел ду иза, ма нуьре къамел ду иза. Делахь шен къам шена дуьхьал хилпало еш ду-кх, а адам ма шен къомаца доьзна ма ду аьлла. Цара гӀо ца дахь, тӀаккха чӀогӀа тиша хьал хир ма ду цунна, мостагӀалла дукха генара хир ма ду. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀавахара, и къам а юхадирзира шайн охӀланга. ТӀаккха Майсарато элира цхьа Фадак олуш метте, цига дахийтайша вай аьлла, цигахь цхьа жуьгти вара. Цу жуьгтичуьнга хаьттира, цу жуьгтичо элчан сифаташ хьадийцира, иштта ву, вуьшта ву, тӀаккха дукха лекха а вац, лоха а вац, хьийзина дукха меш яц, дукха шера меш яц, бӀаьргашкахь мел цӀе хуьлу, бос ийна бу, то есть пайхамар, Ӏалайхиссалам, цӀе кӀай иштта хилла-кх. Иштта ву, тӀаккха тхойна, тхайн жайне чохь иштта каро иза делахь, тхо цунна тӀаьхьа ца дозу, цуьнца хьагӀ лацар бахьана долуш. Иштта и ша дерриг дийцина цара, эцу Майсарато боху, и элчано шайга даӀват дина, дуьйна дӀа и бусулба дин тӀеэца гӀерташ сутара вара ша. Цул тӀаьхьа мухха а элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаджатул вадаӀи виъна а волуш, тӀаьххьара элчано дина долу хьадж, цу юкъа мел дукха хан яьлла, цул тӀаьхьа Майсарат гира цунна. ТӀаккха Майсарато элира: «ХӀай Делан элча, цу хенахь дуьйниг бусулба дин тӀеэцар тӀехь, хьуна тӀаьхьавазарна тӀехь сутара ву ша», — аьлла. Делахь а, хилларг хилла, иштта бусулба дине вар хьеделла, аьлла, и элира цо. Цул тӀаьхьа бусулба дин тӀеэцна, чӀогӀа дика бусулба дин кхидӀа лелийра цо. Цо элира: «الحمد لله الذي استنقذني بك من النار». АллахӀана хастам бу-кх, хьо бахьана долуш хьоьца со жоьжахатех хьалхаваьккхина. Иштта Калб олуш долу къабилат, къабилат Калб, цига а элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрга къамел дира, цара делахь тӀе ца ийцира бусулба дин, и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀелацар, цунна тӀехӀоттар а тӀе ца ийцира цара. Иштта Бану Шайбан бохуш долчу тайпанца къамел дира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Делахь а, цара элчано дуьйцург хаза а хийтира царна, дика а хийтира царна, делахь а, шайна уллехь Ӏаш Кисра, то есть Перси ю, цара шайга цхьа а тӀе а ма лаца аьлла, иштта хӀара а, важа а аьлла, и бахьана долуш, сесваш хир уьш Перси, ваша персан кӀел бохуш хилла церан куьйга кӀелахь. Иштта ду аьлла, уьш отмазкина цара тӀе ца ийцира. Иштта къабилат Бани Мухьариб бохуш долчу тайпана тӀе вахара элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу Бану Мухьариб юкъахь цхьа воккха стаг вара, 140 шо сов долуш иштта, элчано цуьнга къамел дира, дине кхайкхира иза. ТӀаккха шена тӀехӀотта элира, АллахӀан дин дӀакхачадайтархьама нахе. Цу стага элира: «ХӀай стаг, хьан къаман хьох лаьцна дикох хаьа-кх царна», — аьлла. Иштта хӀара, иза жоп делла-кх: «Хьан тайпана хьох лаьцна диках ша цхьа хӀума дийр дац», — аьлла. Баккъалла а, ахь бохург дина, юхаверзнарг, уггар вон хӀума дахьаш веана-кх хӀокху гулбелла болчу нахана юккъехь, аьлла цо, мавсиме гулбелла болчу нахана юккъехь. Дита шаьш хьадда аьлла. Абу ЛахӀаб хилла цу Мухьарибис дуьйцу къамел хезаш. Цо аьлла: «Давис хӀокху хьаьжа дан гулделла адамаш, ша верриг а хьан санна кхетам болуш балар-кх», — аьлла. ТӀаккха цара хӀара дин Ӏаддуьтур ма дара аьлла. ХӀара хӀокху стага кхайкхош долу аьлла. إنه صابئ كذاب. ХӀара дина шайн динах юхаваьлла, харцдерг дуьйцуш стаг вара аьлла. Ткъа цу Мухьарибис элира: أنت والله أعرف به. Хьуна тӀех дика вевза хӀара аьлла. То есть, хьуна дика вевза иза, ты лучше знаешь о нём аьлла. ХӀара хьан вешин кӀант ву, то есть хьан цӀийнах стаг ву иза аьлла. Иштта, и отмазкина юхавелира и Мухьариби. Цундела Бану Мухьарибас бусулба дин тӀе ца ийцира цара цу хенахь. Юхакхийтира уьш. Иштта тайп-тайпана хӀуманаш дуьйцуш, тайп-тайпана цхьацца некъаш карадора царна и дин тӀе ца лаца. Цундела ойла е ахь тахана, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ши куьг кисана диллина ца Ӏийна иза. ХӀан, цхьаммо тӀе ца лоцу гӀуллакх ца хуьлу аьлла. Де а, буьйса а даӀват деш, даӀват деш, даӀват деш. Цундела дог дилла ца деза. ГӀуллакх хир дац, наха тӀе ца лоцу аьлла. Вайна тӀехь дерг хӀун ду? Дийцар ду. Дийцар ду. Тахана хьоьга ладугӀуш ши стаг валахь, хьоьга ладугӀуш цхьа стаг валахь. Цхьана стага и дин тӀеэцнехь, хьан чуьра цхьа стаг нисвеллехь, и боккха къинхетам бу-кх иза АллахӀ Дела. И бахьана долуш хьанха кхин а, кхин а, кхин а нисбала там бу. Цхьана дийнахь хуьлуш дац и хуьлуш долу хӀума. Хьо нагахь санна хьайна тӀе адам гулдан гӀерташ валахь, хьайна тӀехь нах баха гӀерташ валахь, хьайн гондахь го гулбан гӀерташ валахь, тӀаккха хьан эццу сохьтехь хӀинца дуьйниг хьайн ди, хьайн бат дӀасацар гӀоле ду, хӀунда аьлча ахь лелош дерг Делан дуьхьа дац. Но хьо АллахӀан дуьхьа лууш валахь, нах бусулба дин тӀеэцар, хьуна тӀехь возийла, хьуна гондахь хуьлийла иза, и хила дезаш дац и. Хьан Ӏалашо цо динах и кхетар. Динах и кхета а кхеташ, ширк цо Ӏадитар, тавхьид цунна евзар, бидӀат цо Ӏадитар, суннатан и тӀаьхьавазар. Хьарам дерг цо Ӏадитар, хьанал дерг цо леладар. Къинош цо Ӏадитар, АллахӀна муьтӀахь хиларна и тӀеверзар, и ю хьан Ӏалашо. Эцу Ӏалашонца хила дезаш ду даӀват. То количество гулъяйя, тӀаккха хьайна цхьа нах тӀаьхьабахайя, хьай цхьа нах, хьай цхьа, хӀун эр ду вай, цхьа парти кхоллай, и хила дезаш дац даг чохь стеган. Адам кхетар, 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 дине вар, и ду сагатдан дезаш дерг. Да, хьуна гондахь адам хила деза, хьо дин дӀакхачош валахь. Хьуна гондахь хӀиттина дуккха майра нах хила беза, чӀогӀа нах хила беза, хӀунда аьлча ша цхьанна хала ду иза. ТӀаккха хьан даӀват дӀакхайкхош, ахь деш долу даӀват дӀакхачош, гондахь хьекъал долуш нах хила беза. ХӀунда аьлча иштта хилчи, сиха дӀасадаьржа иза. Пайхамар сахьабаш ма-хиллара, цунна гондахь хилла уьш, цхьаъ дӀавахча шен къоме долу къам дине догӀуш хилла. Бусулба дин тӀеоьций таппале Ӏаш ца хилла иза. Кхечо дӀакхайкхош, хӀокхо дӀакхайкхош, ша верриг болх беш хилла, шега даллуш дерг деш хилла. Ткъа тахана хӀун ду? Тахана вайна юкъахь лелаш дерг. Цхьа стаг хуьлу, и ша верриг дӀакхехьа гӀерташ. Гондахь ша верриг ладугӀуш хуьлу, ну деш хӀумма а ца хуьлу. Къахьега лууш адам кӀезиг хуьлу. ХӀораммо шен ницкъ кхоччург лелийчхьана, ницкъ ца кхочург леладе ца боху. И ницкъ кхочург лелийчхьана, делахь и ницкъ кхочуш хӀума ца леладо вай. Тахана харцонна тӀехь болу нах, уьш де а, буьйса а доцуш Ӏаш бу, и шайн харцо яржош. Ткъа бакъонна тӀехь болу нах малонаш еш Ӏаш бу. Мало ян ца еза, къахьега деза, къахьега деза, къахьега деза. Делан дуьхьа къахьега деза. Хьайга далуш дерг дан деза. Хьайга далуш дерг дан деза. Ӏалашо хила еза стеган, оцу дуьненан цель хӀун хила еза цуьнан? АллахӀана Ӏибадат дан, цунна муьтӀахь хила, цунна дин даржадан. Эцу Ӏалашонца ваха везаш ву иза. И Ӏалашо ю цунна хьалагӀоттуш, дӀавуьжуш, и ю-кх цуьнан цель, всё, кхин яц цуьнан оцу дуьнен чохь цель. Бусулба стеган хила езаш яц кхин целаш. КхидӀа дерш иза цхьа на втором плане хӀуманаш ду, хьан цӀенов дарри, машен эцарри, и цхьа житейски хӀуманаш уьш. Самый коьртаниг иша, и хӀуманаш а тӀехьа хӀунда лелош ду? Хьайн дин дуьхьа. Масала, хьайн хӀусам хьалъяр, хьайн доьзална йоӀ. ХӀунда? ХӀунда аьлча и доьзал кхабар АллахӀа хьуна тӀедиллина дела. Хьайн чу хӀума оьцу ахь. ХӀунда? АллахӀ Дала хьуна и хьайн доьзал, хьайн хӀусамнана кхабар тӀедиллина дела. Иштта дӀалела хьо. То есть ша мел долу ахь деш долу хӀума муьтӀахь хилар ду-кх АллахӀ Дала. Цундела элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта къахьегна шуна. ХӀора тайпана де воьдуш, цара тӀе ца лаьцна шуна. ДӀа ма вахана дӀа а ойла е, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хьагича тӀехьа, эцу зудчо муха аьлла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, валлахи, хасталуш волчун юьхь ма яцара цунна аьлла-кх цо. Адам хӀокху цхьадолу адам хьо тӀехьаьжча, хаьа хьуна и цо харцдерг дуьйцийла а доций. Ткъа элча ойла е, Ӏалайхиссалату вассалам, оццул АллахӀ Дала нур делла. Цунна оццул хаза къамел, чулацаме къамел делла волу, цо къамел дечу хенахь, аьчкаш санна чӀагӀделла долу дегнаш тӀеоьцуш ца хилла. Цундела ма мотталахь тахана, даӀват дича массара тӀеоьцур ду. ТӀе ца оьцуш берш дукхох хир бу хьуна тӀеоьцучул. ТӀе ца оьцуш берш дукхох хир бу хьуна тӀеоьцучул. Цундела цхьаьзза тӀе сера дӀатасса веза, къахьега деза, юх-юх, юх-юх, дине кхойкхуш, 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 кхойкхуш. Бахьана лело деза, бахьана лело деза. Коьрта-коьртаниг саге тавхьид тӀера дӀаволавелла. Ширкаш деш валахь, ширкаш Ӏаддуьтуьйтуш. БидӀат деш валахь, бидӀат Ӏаддуьтуьйтуш. Ткъа кегий хӀуманаш ша уьш Ӏаддитинарг даккхийчарна тӀера дӀаволавелла веза стаг. Даккхийнаш цуьнгахь далахь, тӀаккха дика нийсо лахь, тӀаккха цуьнгара кегийнаш дӀадаха деза. Иштта хила дезаш ду. Иштта къахьегна элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мила ву ша тӀелаца, мила ву шена тӀехӀотта. Хьаларвийр ву ша, ларвой аш цхьамма а бохуш тайпанашка. ТӀелоций аш ша. Защита шена предоставлять йой аш, ша АллахӀ дин дӀакхачадан. ХӀунда? Цель хӀун ю? АллахӀ дин дӀакхачадан. Ша паргӀат ваха боху цо. И шен цӀенош дина нах санна вехар вара ша, ша тӀелацахьара баха цо ца боху, АллахӀ дин дӀакхачадан. И ю-кх цуьнан Ӏалашо. والحمد لله رب العالمين.